ndivuya ukufa umzwelakhe embonile umfazi wakhe bakayonto. Ayisuka ndambona mna kudala, ndayibona kudala laa ntombazana uba yiyi-wife material. Yathi efika phakathi hayi ndambona kubhuti wam omncinci uyavuya uthi ufumene umfazi uyatshambazela. Hayi ndizawutshata ndizaniphathela umakoti soze ndiphinde ndizenzele iti. Kanti uzosiphathela laa nto leya laa nontroyi. Ndaqonda uba yho, but ke samvuyisa because besawuthini samvuyisa. Ndayibona mna laa ntombazana iyi-wife material zange ndiyithande safika. Ndaqonda ubana ndandiyenzisa iti iinyawo zibe shushu, ndimbone unetshiki ebusweni, ndithi makaphinda ayenze. Ndandiziphinda-phinda noba zintlanu ndingaziseli zonke ndizichithe phantsi. Qonda ndifuna umqhomfa le nto anayo, ndifuna umcudisa. Ndandimfuna itu kum wayesebenza imini yonke kungekho msebenzi. Udala wambhanqa umntakabhuti wam laa mntana, ndifuna itu. Sebenze khona umsebenzi ndandimnyusa ndimhlisa. Wayegodi ke luze iweight apha kum nangoku.